Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma, anda ad d-nawi ɣef temsalt-agi-ni, tuɣalin neɣ ala n yimsebɣiyen neɣ imferrǧen n terbaɛt Ilemẓiyen Inaddalen n Leqbayel, tuɣalin ɣer wannar umenzu n nuvember. Iqwa lehdur fell-as di les réseaux sociaux, ama di les pages yemxalafen, ama d ayen i d-ttawin yimḍebbren n la JSK, gar-asen Yazid Yarican akked diɣenni Ɛmara, Yazid Yarican, aselway n la JSK, akked Ɛmara Swayeḥ, netta, akken teẓram, d asleɣmay n la JSK. I sin deg-sen ṭelben-d bac ad d-tili tuɣalin akkin s lɛejlan. Acuɣef? Ɛla xaṭer nnan-d ula, amezwaru yenna-d belli tirebbuyaɛ nniḍen, deg inurar nniḍen, tella-d tuɣalin-agi n yimsebɣiyen, acuɣef la JSK ala? Di tama-s, Ɛmara Swayeḥ, asleɣmay n la JSK, yenna-d d lɛali ad d-uɣalen bac ad ɛiwnen tarbaɛt-nsen, c'est un soutien moral, tuḥwaǧ-iten terbaɛt n la JSK akken ad ddun ar zdat. Ma nxeẓẓer ad nwali, tamsalt attan deg ufus, bien sûr, n yimḍebbren, ɣef uqerruy-nsen Mass Ǧilali Dumi, donc lwali n Tizi Wezzu, d netta kan izemren ara d-iddisidin ɣef temsalt-agi-ni. Neẓra belli yesɛa lɛalaqat d lɛali-tent netta akked yimḍebbren n la JSK, yerza-d ɣer terbaɛt, iẓur-itt melmi kan, waḥed kra n wagguren ar deffir, anda i tt-yunkuraji bac, ladɣa i temlilit-nni i d-itteddun d le FAR n Merruk, iban-d, iruḥ-d, u diɣenni yesteqbel-d imḍebbren n la JSK, iweɛɛed-iten ad yili ar tama n la JSK akken i t-id-wwin de façon officielle. Donc, normalement, lɛalaqat d lɛali-tent, d acu kan, d ṣṣeḥ yella uɣbel n waṭṭan-akini, le Covid, i yettnernan ladɣa tineggura-yakini. D acu, mačči akka am abrid amezwaru, imi tura aṭas n yemdanen vaccinin, donc zemren ad d-ḥeḍren, u tis snat, il suffit, neɣ akken qqaren, ilaq kan ad xedmen les mesures sanitaires, tamezwarut, le contrôle n wid ivaksinin, tis snat, daxel n unnar, ma imsebɣiyen n la JSK neɣ imferrǧen xedmen une discipline, ad msebɛaden wway gar-asen bac ur ttili, ur ttnerni ara waṭṭan-agi, axaṭer d aṭṭan yuɛren, u diɣenni yettkellif aṭas ddula s udawi-ines. Ɣef wayakini ilaq ad ḥadren yimdanen. Neẓra diɣenni tella temsalt nniḍen i yettɛekkiren bac ur d-tettili ara tuɣalin ɣer unnar umenzu n nuvember. Takini d kra n les pages n Facebook, akka am tikini i d-tettwalim dakini, tikini i yettɛekkiren timsal, qqarent-d awal n diri, anda beṭṭunt imsebɣiyen, beṭṭunt imferrǧen, anda yezmer lḥal ad d-kkren kra iɣeblan, ccwalat neɣ d les pages-akini, d tikini i d ssebba-nsent. U ayakini, bien sûr, imḍebbren n ssrabes n ddula xeddmen-as leḥsab ula i wayakini. Donc, d les pages-akini, amer n d-yehda Rebbi, wid yellan deffir-nsent ad ḥebsen yir awal, ad ḥebsen la division, aferreq gar yimsebɣiyen. Ma sɛan aɣbel d la direction n la JSK, yella ccreɛ, yella wayen nniḍen, ur skarayent ara ccwal gar yimsebɣiyen n la JSK. Voilà, nebɣa ad t-id-nini akkagi. Donc, tamsalt n Covid tura tesɛa la solution-ines s le vaccin d wayen yettabaɛen, la distanciation d wayen nniḍen. Ma d tamsalt n wikini, ad d-yehdu Rebbi, balak d wikini i wexxren, i iɛeḍḍlen tamsalt-akini tuɣalin n yimferrǧen ɣer unnar umenzu n nuvember. D wagi kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.